Nyob zoo yav tsaus ntuj tag nrho rau kuv ib tsoom kwv tij Hmoob hmov tshua na. Ces hnub no ces kuv npaj xa lub hnab no thiab, lub hnab zoo nkauj tshiab tshiab no thiab ob peb phab tsig no mus rau kwv tij na. Tus kwv tij hu ua Vuam no nws yuav lub hnab no thiab phab tsig no na. Cov tshiab tshiab uas ntsw yim cuaj txoj, nej saib, ntsw yim cuaj txoj qhov no. Saum no mam ntsw plaub txoj los rau tom no na. Ntsw plaub txoj rau tom no. Khwv ho khaub tiag cov no na. Ok, tus kwv tij Vuam no nws yuav no na. Ho tus kwv tij uas, tos me tus kwv tij uas Thoj no nws, Thoj xeem Vaj, nyob Điện Biên, Vuam nyob Mường La, Sơn La na. Tus hu Thoj uas nyob, tus hu Thoj nyob Điện Biên no na. Thoj xeem Vaj, tus kwv tij tij laug Thoj no, nws yuav cov uas pav ko taw no xwb no na. Cov no kho dua nyob Sơn La, tsis, nyob Điện Biên, nyob tỉnh Điện Biên na, tus kwv tij Thoj no na. Ok, ces tham li no na, kuv tsuas thaij tau li no xwb ho kuv coj mus qhwv hauv kuv thaij nej saib. Li ntawd mas lawv tsis tso cai peb ua li ntawd ces tsuas thaij xa nej saib li no xwb na kwv tij sawv daws na. Tus kwv tij uas Thoj no ces nws uas twb xa nyiaj tuaj kuv tau uas ib hnub rau hnub no hnub thib ob lawm. Kuv twb hais rau nws tias nag hmo kuv yuav mus xa tab sis mas ho mus nrog lawv noj tshoob thiab ces xa tsis tau ces thov txim ntau koj tus ua tij thiab na. Ces hnub no kuv mam li ho mus xa rau koj. Ces tham li no nyob zoo koj tus tij os. Ces ua tsaug ntau nej ob tug tij laug uas nej pab yuav khoom na. Nyob zoo nej sawv daws os. Ces sib ntsib dua na tsoom kwv tij Hmoob.